Mour kan 17, 19, prize pahn weneu. Kensel me pwukoa rodohda pohn first, pwukoa Success Finley. Kalahngan. Minit 3, second 45. Finley pwukoa rodohda pohn first, FJ out pohn second, wiahda round ehu. Pwukoa Success Jordan. Minit 2, second 28, one out. Minit 2, pwukoa Success Jamie. Score by one, Jamie, samwala first. Pwukoa Success Nathan. Second 55. Score time, 20-29. Shaw Cluster. 20-29, Shaw Cluster. Time expired. Eric mihmi first, pwakpwak ansou kiset, TJ. First, pwakpwak ansou kiset, Justin. Well done. Wrong team. Wrong team. Keimwseklahr arail Lasin kohkoh oh Teng Pahieu re kak dolong. Score kan mihmi ni 23-20. Right. Shokaser pahn arail Lasin kohkoh oh Teng Pahieu. Kenen. One at a time. We're not going to get this time. Score kan 23-20. One out, full base, 23-20. Wahu weliandi team LP Gas oh kaselehlie Cup Tournament Committee oh ia lapalahn kaping oh congratulations on Team Prime. Team Prime me number 3 nan tournament wet. Kalahngan en kupwuromwail. Mwurin ansou tikitik, kitail pahn pil doula nan championship game nanpwungen irail Lien Nett oh Alcoholics. Lien Nett, line up guard. Line up guard ong championship game kan. Adan tohnmwadong kan koaros pahn kohdi iangahki last name. Sub kan koaros pahn pil iang mi nan line up. Ansou wet pahn weliandi kaselehlie Cup Tournament oh wia kaping lap ong sponsors kan, me Pohnpei LP Gas, Seven Stars, Seven Stars Inn, Hot Plate, Snowies, Dayang Seafoods, Ambrose Inc., Guam, Honorable Esmond Moses, Speaker of FSM Congress, One World Plaza, Bank of Guam, Congressman at Large, Honorable Peter M. Christian, Pohnpei Ace Hardware, Meselian Credit Union, Fusion, Ray and Doors. Kitail ketikihong mahs sponsor pwukat en lapalahn lopwolopwon.